Mae deddf llesiant cenhedlaethau dyfodol yn meddwl i ti ar waith ti'n wneud? Wel, dwi'n meddwl bod deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol yn un o'r pethau mwyaf pwysig a mwyaf cyffrous mae Llywodraeth Cymru wedi ei wneud ers datganoli. Mae'n cyfraith sy'n rhoi ddyletswydd ar bob corff cyhoeddus i ystyried anghenion cenedlaethau'r dyfodol tra darparu ar gyfer anghenion y pobl presennol sy'n byw ar hyn o bryd. Pwy yw dy ysgogwr newid di? Wel, dwi'n mynd i ddewis merch ifanc o Bontyddilaeth o enw Emily Nicole Roberts. Mae hi rili wedi ysbrydoli fi. Dwi wedi cyfarfod hi blwyddyn yn ôl. Mae hi'n rhywun ag anabledd sydd mewn cadair olwyn ac mae hi wedi wynebu gymaint o rhwystrau yn ei fywyd ac wedi trio ffindio ffyrdd i mynd dros y rhwystrau yna. A be mae wedi wneud wedyn ydy dechrau sianel YouTube i ddysgu pobl eraill mwyn wneud yn sicr bod pobl yn y dyfodol ddim gorfod wynebu un rhwystrau na hi. Be hoffech chi gweld yn digwydd yng Nghymru nesaf? Wel, mae Cymdeithas Pêl-droed Cymru wedi weithio efo swyddfa comisiynydd i ddatblygu strategaeth sustainability. Cam nesaf efo hwnna ydy weithio efo clybiau pêl-droed ledled Cymru, helpu nhw deall y rhan maen nhw'n gallu chwarae yn efo i wneud yn sicr bod Cymru ar lwyfan y byd fel ffordd positif a progresif a rhannu gwerthoedd ni fel Cymdeithas Pêl-droed a fel gwlad efo'r byd.